Maryam la betunangan samo wong baek benamo Yusup. Pas Yusup denger Maryam bunting, dio tau amen itu tu bukan kupeknyo. Mugo la cak itu, dio dak galak bikin Maryam malu. Jadi dio mutuske untuk nyereke Maryam diem-diem. Sebelum itu tejadi, ado sikok malaikat nampakke dirinyo ke Yusup liwat mimpi. Uji malaikat tu, "Yusup, dak usah takut jadike Maryam bini kau. Apo yang ado di kandungannyo tu iyolah dari Roh Suci. Maryam bakal ngelairke anak lanang. Enjuklah dio namo Yesus, karno diolah yang bakal nyelametke umatnyo dari duso dio wong." Namo Yesus tu artinyo Allah nyelametke. Jadi ngawini Maryam, terus gawak dio balek jadi bininyo. Tapi dio wong idak behubungan laki bini sampe Maryam beranak. Pas Maryam la nak beranak, pemerento Romawi ngongkon seloro wong pegi ke kota asal nenek moyang dio wong dewek-dewek untuk sensus penduduk. Laju, Maryam samo Yusup harus pegi jauh dari Nazaret ke Betlehem. Karno leluhur dio wong iyolah Daud yang kampung halamannyo di Betlehem. Pas dio wong nyampe di Betlehem, dak katik tempat untuk nginep. Sikok-sikoknyo tempat yang pacak dio wong temuke cuman kandang ternak. Kupek tu lair di sano, terus emaknyo gulingke dio di wadah pajoan ternak, karno katik tempat lainnyo. Dio wong ngenjuk namo kupek tu Yesus. Malem tu, di parak tempat tu ado beberapo gembala lagi nyago ternak dio wong. Tibo-tibo, dio wong ketakutan karno muncul malaikat yang besinar. Uji malaikat tu, "Dak usah takut. Aku punyo kabar baek untuk kau. Almasih la lair di Betlehem. Terus pegilah, temukelah kupek tu. Kau bakal nemuke dio dibedong kain, terus tebaring di wadah pajoan ternak." Tibo-tibo, banyak nian malaikat muncul di langit, terus nyanyi jugo muji Allah. Ujinyo, "Kemuliaan untuk Allah di surgo, terus damai di bumi untuk manusio yang Allah dewek seneng melenyo." Pas seloro gembala nyampe di tempat Yesus, dio wong nyingok Yesus lagi tebaring di wadah pajoan ternak, pecak yang malaikat tu omongi. Dio wong seneng nian. Maryam jugo seneng nian. Abis tu, gembala-gembala tu balek ke padang rumput sambil muji Allah, karno seloro yang dio wong denger samo jingok. Beberapo waktu abis tu, wong bijak dari negeri jauh di timur nyingok bintang aneh di langit. Dio wong sadar amen rajo wong Yahudi yang baru la lahir. Laju, dio wong ngelakuke pejalanan jauh untuk nyingok rajo. Dio wong nyampe di Betlehem, terus nemuke tempat di mano Yesus tinggal. Pas dio wong jingok Yesus samo emaknyo, dio wong tesungkur, terus nyembah Dio. Dio wong ngenjuk Yesus hadiah-hadiah mahal. Abis tu, dio wong balek.